Usa nga importante nga pitad ha pagpapakusughin emergency medical response sa buong Tanggiwan an ginpatuman kataliwanhin pagpirmahay hin Memorandum of Understanding habot nga han Bureau of Fire Protection Regional Office 8 ngan han lokal nga panggobernuhan han Giwan. Nagpirmahay ang duha nga panig didto ha sangguni ang Bayan Session Hall kapartihan ira panuyo nga himuon nga mas epektibo ang pagpahamtang hin mga serbisyo medikal oras hin emergencies ngadtuhan mga residente han nasabi nga bungto. Dunganhan MOU signing ang formal nga pagtubyan o pag-turnover Hagiwan Fire Station inusa nga bag-o nga patient transport vehicle nga ginlalauman nga makakabulig nga mapadagmit ang pagresponde parahan mga nanginginahanglan hinbulig sugadalahin road accidents orasin mga kalamidad ngan iba pa nga panhitabo nga nanginginahanglan hin medical response sugad man magagamit ini ha pagbalhin han mga pasyente pakadto mga health care facilities. Pinangunahan ni BFP Regional Director Fire Chief Superintendent Aldwin Salazar DSC ang ceremonial signing nga ni Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez como representante ni Giwan Municipal Mayor Analiza Gonzalez Juan. Sumalahan opisyal nga ang pag-turnover han transport vehicle in partihan padayon nga panalinguhan han BFP nga lokal nga pamunuan han Giwan nga pakusgon pa ang kaandaman han mga responder kapag responde ha iba-iba nga klase in emergencies ha komunidad. Nagpasalamat naman hi SF04 Apolonio Paterno Casaus ngadtuhan LG Giwan para han padayon nga suporta nga ginahatag ha mga programa ngan operasyon han Giwan Fire Station. Samtang ginlalauman naman nga makakabulig ang bag-o nga patient transport vehicle nga mas mapadagmit ang emergency response ngan ha pagpahamtang hin epektibo ngan paspas nga serbisyo medikal ngadtuhan mulupyo han Giwan. Tikang din Giwan Eastern Samar ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.